Ei video fottí ekzone dassé share diba. Ar ziyán niki Busidongor ekkán Hoya Siri buli hoiyar ekkán nam asé, farar nam. Héçe dassé ziín niki Mog bagiye dassé 600 manúic mari félai dé endilla ekkán news onora dekkó beggúne. Toi yían dassé ekkón Mog ókkol, media ókkol zere dassé noó buli hoiyaré dassé sábut ókkol dedde asé. Toi yían dassé ziyán niki onora sinó ICJ ma dassé na bisar uiththé. Hoito bisar walaye dassé kissú investigation team dassé camp or mazé niyalai diyé. Te onoráttu dassé investigate gorit fare ze tará niki Hoya Sirir manúic ókkol asó, onora camp ot táko, ze honó zagat táko, onoráttu zodi fusár loita aiyédde tákile ziyán niki sóiyi asé, yían dassé onora hoiba. Sóiyi bolte onoráttu zano hín dassé Moge maijjé dé hénnan. Toi onoráttu zodi bistarito zainto mone hoódde tákile, eçé dassé añí nombor di, ei nombor ot ma dassé onora hámaka contact óiba. Ar fottí ekzonoré dassé request gora zadde, fottí ekzonoré request gora zadde, ei video hámaka share gorí diba. Onora ze honó zagat tákodde tákile, onora zodi Hoya Siri hoóde farar yíanor manúic sinódde tákile onora contact óiyaré dassé hámaka onora hotá hoiba, buzá zanódde manúic ókkolore buzái diba ítararé. Ítarattu hondikka gorí aró hoó foribó dé onora zano, kiyólla sóiyi gán ore sóiyi hoóbolla añáráttu dhoóñra noforibó. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum.